Pres yn lwcus yma hwnna. Ar ymlaen mae'r Barri ac yn niwdio hi ar ymwyl y gwrt Cosby. Bradford yn camu allan efo hi. Mae yna ddigon o len fan hyn. Lawr y dde gan Owen Taylor. Steph Davies sydd gyda fo yn y gwrt Cosby. Davies yno. Mae'n dysgu'n ei Thorn. Dal yno Thorn yn trio troi. Mae gwasgu hi mewn ar y postyn. A gosa yna. Ond mae'n anffodus iddo fo. Mae heibio i'r postyn. Mae'n anfler gan Seinti ac ergyd arall gan Jack Thorn. Heibio i'r postyn. O, blerwch llwyr gan y Barri yn amddiffynol am yna. Ac Aberystwyth yn dianc. Unwaith eto. Waith da yn fan'na gan Jamie Feely a Dennis y Bel i'r Barri. Aidan Lewis dal i lawr. Mae Barri chwarae ymlaen. Rhys Davies. A lle i groesi. Croesiad da. Cyffyrddiad Cain McLagan dros y trawst. Clip o groesiad gan Rhys Davies i fod yn deg. Mae'n teimlo cefn i goes. Di wedi tynnu rhywbeth. Mae yna waedd rwan. Ar Chris Hugh. Mae'n dod ymlaen fel eilydd i'r Barri. Aberystwyth sy'n ymosod yn fan hyn. Peniad! Peniad gadarn gan Steph Davies. Ac fe oedd yn rhaid i Luke Rees arbed honna. Wogan yn chwarae'r bas letraws na at John Owen, cyffyrddiad. Deallus gan John Owen, y sothriad na. John Owen yn chwarae ymlaen. Er bod Jack Thorn i lawr. Liam Walsh. Owen Taylor yn tar yr ergyd. Dal yma i Taylor. Taylor yn cael ei faclu ac mae'n ergyd gan John Owen sy'n cael ei harbed gan Luke Rees. O, am ergyd gan John Owen a Luke Rees. Unwaith eto, arbediad campus ganddo fo. Ben Woolham dros y gicrydd. Woolham yn tanio hi. Am ergyd ac am arbediad gan Luke Rees. Ben Woolham yn taro hwnna nerthol. Ddigon agos at ganol y gôl. Mae'n Pres yn chwilio am y tafliad sydyn. Ei derbyn i'n ôl gan McLagan ac i'r canol. A ergyd ar yr ail gynnig gan Lucas Tomlinson. Just heibio'r postyn. Ac fe oedd hwnna'n gyfle da i'r Barri ar ddiwedd yr hanner cynta. Dysgu ni Lewis. McLagan ar y canol. Hulbert yn lledu hwnna at Harrison Bright. Bright yn ergydio! A hwnna'n taro'r rhwyd ochr. Am ergyd nerthol. Bron. A mynd mewn ar y postyn agosa yna. Hines ymlaen. Aberystwyth yn cael tafliad arall. Wel, mae yna protest yn fan hyn gan chwaraewyr Aberystwyth. Alex Livesey yn mynd i'w boced. Ac yn dangos cerdyn coch. Evan Press nath i ffenio hi allan. Ac mae'n rhaid bod o wedi taro am ddiffynwr Aberystwyth. Mae Benelli neu rhywbeth felly. Hulbert i Bright. Bright ar bas. Ac mae yna alwyn fan hyn am gic o'r smotin. Ond mae'r dyfarnwr Alex Livesey, dwi'n meddwl, yn mynd i ddangos cerdyn melyn i Jamie Veal am ddeifio. A Dave Jones yn cael gair bach efo fo hefyd. Ac krydd i'r canol, peniad rydd gan Mark Cadwaladr. Arbediad campus gan Luke Rees. A Mark Cadwaladr methu credu fod o heb sgorio. Mi oedd hi'n beniad ddigon cadarn, ond yn syth at y golwr. Mae wedi bod yn gêm ddigon gyffroes, gêm ddigon corfforol. Fil ar gycrydd i'r canol. A mae hwnna'n disgyn i'r postyn pella. A'r ergyd yna oddi ar y linell. Seinti ganodd yr ergyd. Ac mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Keem Hines ar gic gornel i'r postyn canol. Mark Cadwaladr sydd yno. Ac mae Aberystwyth yn edrych fel i bod nhw wedi cipio'r TRIPHWYNT. Yn hwyr ar Barc Jenner. Mark Cadwaladr yn penio Aberystwyth ar ymlaen wrth i ni gyrraedd y 90 munud.